Mittarfiliornerni sulisorineqartussat 35 procentimik nunatta karsianut kommuninuunngitsoq akileraartarnissaat kommunit SIK-llu sakkortuumik isornartorsiorpaat. Suleqatigiukkit suliallu assigiit suliaralugit taavalu illit tiimut 200 kronimik qaffasinnerusumik aningaasarsiaqarlutit. Taava uanga sulineq nuannernavianngilaq, suleqatigiinneq nuanniillissaaq. Aalisartut piniartullu ullumikkut ullorimmassuk Kujataani aalisartuuneq piniartuunerlu pillugu aammattaaq takusaqarumaarpugut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. 2018-imut aningaasanut inatsit naammassisoq KNR-imit tusarparput. Partiit naalakkersuisuutitaqartut Siumut, Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu aappaagummut aningaasanut inatsit isumaqatigiissutigaat. Partiit isumaqatigiissutiminni suut salliutinneraat suli erseqqinngilaq. Aningaasanut inatsisip Inatsisartunit pingajussaaneerneqarnissaa novembarip ulluisa 16-ianniit 20-anut kinguartinneqarpoq. Aningaasanulli inatsisissatut siunnersuutip naammattunit taperserneqarnissaa Naalakkersuisut qulakkeerpaat. Taamaalilluni naalakkersuisooqatigiit partiiqataasa tassaasut Siumut, Inuit Ataqatigiit Partii Naleqqallu aningaasanut inatsisissaq aappaagumoortoq isumaqatiginninniutigalugu naammassivaat. Maannalu nakorfaqatigaara aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede. Tassa oqiliallassimassuutit. Ja, tassa siullermik Inatsisartut aningaasanik inatsisaani suli naammassinninngilagut, kisianni partiit naalakkersuisooqataasut aammalu illuatungiliuttut isumaqatiginninniarneq naammassivaat. Tassanilu naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutissamik atsiorlutik. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut tassa isikkulerlugu ullumi atsioqatigiissutigivarsi. Kisianni amigartoornissaa siullermik oqaatigineqarpoq sinneqartuussasoq, amigartuussasoq. Massakkulli qanoq isikkoqarpa? Tassa allanngortoqanngippat oqimaaqatigiissumik aningaasanik missingersuusiorpugut. Tassa imaappoq amigartooruteqassanngilaq. Taavalu aamma siunissami patajaatsumik aningaasaqarnittut inissisimanissaa qulakkeerparput. Taannalu pingajussaaneerneqarluni Inatsisartut naqissisersinnaappat tassa pitsaasumik aningaasanik inatsisiliorsimasutut oqarsinnaanngussuuvoq. Ualilluinnartoq atsioqatigiippusi, imarisai atuarsinnaanikuunngilarput. Suumita pingaarnertut oqaatigisinnaaviuk imarigai? Tassa tigulaariffigisinnaavakka Uummannami aamma Qaanaami umiarsualivissat, taavalu aamma Kangaatsiami atuarfik Qassiarsummi Alluitsup Paani. Aammalu kulturikkut siuarsarniakkagut ukiuni arlalinni oqallisigisimasagut aamma kulturimi siuarsaanerit ingerlapparput. Taamaammat inuussutissarsiutinik siuarsaanerit aamma annertuumik aningaasalersuiffigivarput. Aqqaluaq B. Egede uterfigeqqissavarsi. Qaqortumi, Nuummi Ilulissanilu nutaanik mittarfiliortiternissamut avataaniit suliartortut nunaqavissuniit akileraarnikinnerulernissaat Naalakkersuisuniit inatsisissatut siunnersuutigineqarpoq. Nunaqavissut nunatsinni sulisut sumiiffik apeqqutaalluni 42 procentimiit 44 procent tikillugu kommunit nunattalu karsiata avitassaanik akileraartarput. Avataaniit nunatsinnut mittarfilioriartorlutik suliartortut 35 procentimik nunatta karsianut akileraartassapput. Nunaqavissuuneq avataaneersuunerluunniit apeqqutaatillugit akileraarusersuiniarnerit Kommuneqarfik Sermersuup SIK-llu akuersinnaanngilaat. Nutaanik mittarfiliortoqalerpat nunaqavissut avataaniillu suliartortut akileraarutaat assigiinnavianngillat. Avataaninngaanniit qammaaniarput. Nunaqavissut eqqarsaatigalugit SIK-p siulittaasuata siunnersuut akuerisinnaanngilluinnarpaa. Suleqatigiukkit suliallu assigiit suliaralugit taavalu illit tiimut 200 kronimik qaffasinnerusumik aningaasarsiaqarlutit. Taava uanga sulineq nuannernavianngilaq, suleqatigiinneq nuanniillissaaq. Mittarfittaassanut aningaasalersuiniarnermi Naalakkersuisut sulissutigaat avataaniit suliartortut nunatta karsianut kisimi akileraartassasut. Nunaqavissulli nunatta karsianut kommunerisaminnullu akileraartassapput. Avataaninngaanneersullu akileraannginnerusalissapput, tamannalu borgmesterip aarlerinartoqartippaa. Pilerinarsarpaat Naalakkersuisut nunatta avataaninngaanniit sulisussarsiornissaq. Taanna pitsaasuunngilaq, nunatsinni suliffissaaleqisorpassuit aamma peqataatinnissaat pingaartuusorigakku. pissusissamisuunngilaq. SIK-p siulittaasuat Kommuneqarfik Sermersuullu borgmesteria siunnersuummut akerliusut Avannaata Kommuninngortussami borgmesterissap siunnersuut tapersersorpaa. Siunissaq isigalugu Siumup aningaasaliinerusutut uanga taarusuppara. Ukiorpassuit Ilulissani mittarfiit utaqqinikuuarput aammalu aningaasalerneqarnissaa ajornakusoortinneqartarluni assigiinngitsutigut, massakkut aningaasanik aaqqissuussilluni assigiinngitsutigut Naalakkersuisut Inatsisartullu amerlanerussuteqartut iliuuserisaat isumaqarpunga alloriarnerusoq, piviusunngortitsinissamut aqqut. Siunissaq ungasinnerusoq isigalugu Avannaata Kommunissaa aningaasanik iluanaarutissaqassangatittoq akerliani Kommuneqarfik Sermersooq 135 millioner koruunit tungaanut annaasaqassangatippoq. Nunaqavissunillu sulisoqarluarneq kommunimut iluanaarutaasinnaasoraa. Aningaasalersueqataasinnaassasoraluta Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit taanna pillugu oqaloqataarusukkaluaqaagut. SIK-llu siulittaasuata nunaqavissut avataaniillu sulilersussat assigiimmik aningaasarsiaqartikkumallugit avataaniit sulilersussat akileraarutaat 35 procentimiit 38 procentinut qaffanneqarnissaa kissaatigaa. 38 procentimut inissinneqassappat taanna SIK-p inoqataaffigisinnaavat, tassa standardfradrag taanna peerpat 38 procentimik missaaniissammat. Aqqaluaq, sooruna avataaninngaanneersut akileraarutissaat uatsinni annikinnerusoq? Tassa taamaaliorpugut, nunatsinni aningaasarsiornerup equsuunnginnissaa qulakkeerniarlugu aammalu pilersaarutit annertuut kommunini kisimi tunngassuteqanngimmata kisianni aamma nuna tamarmi aningaasaqarnerani tunngalluni inuiaqatigiillu tassani aamma illersorniarparput. Tassa aningaasat amerlavallaat tassanngaannartumik kaavilissagaluarpata aamma mianersuusassaqarpoq. Qanoq mianersuillu? Tassa uani akit qaffarujorujussuarsinnaanerat aamma nioqqutissat allallu akit atuutut ilisimasagut eqqartortakkagut tassa imaappoq aningaasaatitta inissisimaffianinngaanniit qaffasinnerivallaammik aningaasaateqalerluta akinut sunniuteqarsinnaaneq mianersuuparput. Kisianni uani sulisartoqarnerma aamma mittarfiit piviusunngortinniaramikku kommunit aammalu Inatsisartut amerlanerussuteqartut aalajangiinikuunerat malillugu tassani pingaartorujussuuvoq nunatta aamma sanaartugassap soqutigineqarnissaa. Immikkoortiterinerinngilaq nunaqavissut akileraarnerulissasut avataaniit tikittut akileraarnakinnerullutik? Tassami isummerfissaavoq, oqallisissaavoq, aamma uani Sermersuup Kommunia 135 millioninik annaasassaqanngilaq. Tassa aningaasaliisut taakkua aningaasaliissutigivaat, taakkualu isertut nunatta karsianut tussinnaappata aningaasaliikkatsinnut angisuunut attartikkanut matussutissatut atorniarneqarput. Taamaammat mittarfinnik pilersitserusukkaanni aamma aningaasalersorneqarnissaa soqutigineqartariaqarpoq. Uani ilanngutassiami takuarput SIK-p taavalu Kommuneqarfik Sermersuup taamatut oqariartuutaa, paasisinnaavigit? Paasisinnaavakka, aamma oqallisissaavoq, aamma procentit annertussusiliorneqarnerat tassa 35 procentimik inissisimanerat oqaloqataaffigisinnaavarput. Kisianni taanna aamma qaffakkiartortillugu pilersaarutinik piviusunngortitsisinnaaneq aamma killinikkiartorsinnaanera mianersuusassaavoq. Aamma sapinngisamik isumaqatiginninniarnerni nunaqavissut avataaniillu suliartortut akuutinniarneqarnissaa aamma oqallisissaqqippoq. Pilerinarsaaniarneq qanoq ingerlanneqassava? Tassa aamma una 35 procent tassunga peqqutaava? Tassa ima 35 procent kisianni aallaavigalugu sanaartugassanik annertuunut akilersinnaassuseq apeqqusersorneqarsinnaanngilaq, kisianni suut tamarmik atagamik. Taamaammat aamma aningaasaliisussarsiornermi pingaaruteqarluni suliassap sannaata qanoq katitigaasimanera. Taamaammat tassani kommunit, SIK, Naalakkersuisut Inatsisartullu soqutigisai tamarmik mianeralugit ingerlanniarsarivarput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Inuussutissarsiutigalugu tikaagullinniarneq, niisarnarniarneq allanillu arfernik mikisunik piniarneq inerteqqutaalerli. Taama sakkortutigisumik arfanniarneq pillugu ataatsimiititaliarsuarmiit nunat EU-mut ilaasortat tapersersussagaat EU-kommissionip kaammattuutigaa. Danskilli naalakkersuisui taamaaliornissamut piareersimanngillat. Nunanut allanut tunngasunut ministeri Anders Samuelsen Issittumi pissutsit pillugit Folketingimi oktobarimi oqallinnermi kommissionimiit kaammattuut pillugu ima oqarpoq: Kunngeqarfimmiit Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu pissutsit soqutiginissaannut pisussaaffeqartugut soorunami isumaqarpunga. Isumaqarpungalu taamaaneranut paasinninneq annerujortuinnartoq. EU-kommissionimiit inassuseraatit EU-mi ministereqatigiinni oqaatigineqaqqaassapput. Siunnersuut IWC-mut ingerlateqqinneqassappat nunat EU-mi ilaasortat ikinnerpaamik 55 procentii akuerseqqaartariaqarput, taakkualu akuersisut inui EU-p inuisa katinnerisa ikinnerpaamik 65 procenterisariaqarlugit. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusiniliornissaq pillugu Qeqqata Kommuniata aamma nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqaqatigiinnermut ineqarnermullu naalakkersuisoqarfiup akornanni suleqatigiittaliornissaq naalakkersuisup Erik Jensenip Qeqqatalu Kommuniata borgmesteria Malik Berthelsenip isumaqatigiissutigaat. Suleqatigiissitaq Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusiniliortoqarnissamik Qeqqata Kommuniata kissaataanut tunngasunik suliaqassaaq. Namminersorlutik Oqartussat tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allapput. Suleqatigiissitaq suliniut pillugu nalunaarusiamik Naalakkersuisunut kommunalbestyrelsimullu 2018-imi aprilip aallaqqaataa nallertinnagu saqqummiussissasoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Nunatsinni akuerisaasumik illersuisut ilinniartitaasarneri kinguusaaqavoq. Tamannalu ajornartorsiut danskit inatsisinik atuutitsinermut ministeriata qanoq iliuuseqarfigissallugu tunuarsimaarfigaa. Sermitsiaq AG taama allappoq. Nunatsinni akuerisaasumik illersuisut ilinniartitaasalernissaat aningaasat ikippallaartut immikkoortinneqarsimaneri nunatta illersuisuunerata Finn Meinelip uparuaraa, Sermitsiaq AG allappoq. Nunatsinni eqqartuussiveqarnermut aningaasaliissutit saniatigut 10 million koruunit angullugit danskit aningaasaqarnermut inatsisaatigut ukiut tamaasa aningaasaliisoqaqqinnissaa danskit naalakkersuisunit siunnersuutigineqaraluarpoq. Taakkuli nunatta eqqartuussiveqarnermi suliassarpassuisa kinguaattooqasut suliarineqarnissaannut atugassatut immikkoortinneqarput. Akuerisaasumilli illersuisunik ilinniartitsinermut 6 million koruunit atorneqartussaammata aningaasaleeqqinneq iluaqutaasanngitsoq Finn Meinel oqarpoq. Nunatsinni akuerisaasumik illersuisut ilinniartitaasalernissaat aappaagu upernaakkut aallartittussaagaluarpoq. Aningaasalli amikkittoornermi tamanna atuagassara. Aningaasalli amikkittoornermi tamanna aallartinneqanngitsooratarsinnaasoq Finn Meinel aamma oqarpoq. Allarluinnarmut. Nuup eqqaa aalisagaqarluarpoq ullumilu aalisartut piniartullu ulluanni Nuummi Polaraja A/S tunisassiorfittaavat ammaanersiorpoq, ammaanersiunngilaataat sulineq aallartereertoq iserterpugut. Nuup umiarsualiviani tunisassiorfik nutaaliaasoq suliassaqarluartarmat tunisassiorfimmik nutaammik ammaapput. Der er jo store forekomster af Nuup eqqaani saarullippassuaqarpoq, taamatullu saattuarpassuaqarluni. Taamaattumik tunisassiorfimmik ammaanissaq uagutsinnut isumatusaarneruvoq. Ukua saarulliit quppertitigallat. Tunisassiorfimmi saarulliit qalerallit saattuallu suliarineqarsinnaalerput. Nuummi tunisassiorfiit marluk pioreerput. Polarajanilu ulloq unnuarlu kaajallallugu tunisisoqarsinnaalerpoq. Tamannalu aalisarnerup ineriartortinneqarnissaanut iluaqutaassasoq tunisassiorfimmi pisortaq nassuiaavoq. Jo flere indhandlere der er, Tunisisut amerlanerujartuinnartillugit aalisartut ataasiakkaat tunisaat akigissaarnerujartussapput. Taamaalillutalu aalisarneq ineriartortinnerusinnaavarput. Aajukua saarulliit quppertitereerikkat talippaat. Polarajat tunisassiorfiup ilaneratigut nutaanillu atortoqalernermigut saarulliit qalerallit saattuallu pitsaanerusumik tunisassiarisinnaanngorpai. For Polarajat betyder det selvfølgelig Taamaalilluta aalisagaq pitsaanerusumik Polarajamiit tunisassiarisinnaalissavarput. Tarajorterisinnaanermik siunniussaqarnitsigut tassa saarullik pisisartumut anguttariaannanngorlugu suliarisinnaalissavarput. Taamaaliorsinnaanermullu pissutaasut ilagaat tunisassiassat nunani allani suliassanngorlugit nassiunneqartaraluartut Nuummi isumagineqarsinnaalermata. fordi at de faciliteter, vi havde, var ikke. Atortorissaarutiginikuusagut atorlugit tunisassiagut pitsaanerusumik suliarineqarnissaannut taakku naammassimanngillat. Nuummi tunisassiat suliareqqinneqarnerusarnissaat kissaatigisimavarput Europamut nassiutiinnartarnagit. Tunisassiorfittaaq 1500 kvadratmeterinik angissuseqarpoq 25-nillu sulisoqarluni. Siunissamilu marloriaataanik sulisoqalersinnaanera naatsorsuutigineqarpoq. Jamen, fabrikken kan jo det, at den er udstyret med noget af det mest moderne udstyr. Tunisassiorfik sakkunik nutaaliaanerpaanik atortulersungaarvoq. Manna isersimaffipput ammaanersiortitsereernerup kingorna tunisassiat pitsaassusaanut misissuivittut atorneqassaaq. Matumuuna, Polaria, tunisassiorfittaaq ammartumik nalunaarutigaara. Tunisassiorfittaap sananeqarnera 15 million koruuneqarpoq. Ilinniartitsisut Kattuffiat imaq nutaamik siulittaasortaavoq. Siulittaasunngorluni Nuummi Nuussuup Atuarfiani 2008-mili ilinniartitsisoq Berthe Møller Therkelsen. Ilinniartitsisut Ilulissani ulluni pingasuni ataatsimeersuarnermut sinniisutut aallartitaasa akornanni taasisinnaasut 33 pingasoriarlutik taasereerneranni Berthe Møller Therkelsen 17-inik taaneqarluni ippassaq marlunngornermi siulittaasunngorpoq. Ilinniartitsisut Kattuffiat imaq 1300 sinneqalaartunik ilaasortaqarpoq. Taakkulu atuarfinni atugaasa akissarsiaasalu pitsaanerulernissaat Berthe Møller Therkelsenip pingaarnertut suliniutigerusutaasa ilagaat. Ilinniartitsisut akissarsiatigut pitsanngorsaaffiginiarnissaat. Inuunitsinni ullumikkut akissaatitigut aamma tamatta pisariaqartitsivugut aamma akissarsiat arlaatigut pitsanngorsartuarnissaat ilaa. Ullumikkut inuuniarneq aamma akissaatitigut aamma qaffakkiartorpoq. Malinnaaffigerusuppagut aamma taakku akissarsiatigut. Berthe Møller Therkelsen ukiuni tulliuttuni sisamani siulittaasussatut qinerneqarpoq. Taassuma taarserpaa ukiut marlungajaat siulittaasuusoq Carl Frederik Danielsen. Taanna Nanortallip Atuarfiani pisortatut sulileqqinnissani toqqarsimavaa. Kujataani aalisartuulluni piniartuuneq ilungersunartortaqaraluaqaluni pimoorullugu ingerlakkaani iluatsilluarsinnaavoq. Ullumi aalisartut piniartullu ulluanni Qaqortumi umiatsiaararsortup aamma aalisariutaateqartup tamanna isumaqatigiissutigaat. Jens Peter Kielsen umiatsiaararsorluni aalisarnermik piniarnermillu ingerlataqartoq inuussutissarsiumminik ingerlalluassaguni ilungersortariaqarpoq. Tassa piniartut aalisartut ingerlassagaanni taava inittaa aamma piumassuseqartariaqarpoq annertuumik. Taava taamaanngikkunik taanna inuussutissarsiuineq ingerlanneqarsinnaanngilaq. Nuka John Olsen aalisariummik tallimanik inuttaqartumi piginnittuusoq ingerlalluassaguni aamma ilungersortariaqarpoq. Tassa ukiorpaalunngorpoq aalisagaqannginnami iluamik. Sakkortulaarpoq aalisartigineq. Angallateqarluni pingaartumik. Piumassuseqartariaqarami tamakku inuit tassa. Ukiup qanoq ilinera apeqqutaalluni aalisakkat piniakkallu suut inuussutissarsiutigineqarsinnaanersut aalajangiisuusarpoq. Nipisat, nipisasuaani katersineq taavalu qalerallit. Aammalu saarillugit saalaartarlugit ningittakkanik aamma ajunngitsorujussuuvoq. Tikaagillugit aallunnerusarparput ukiiarternerani uagut. Pingaarnerpaatillugit taakku aallunnerusarparput Kujataani. Massakkut aalisarnerivunga. Taavalu massakkut ammarmata appanut saallattaarlunga. Mumookaartorakkimik immiittarpaa. Kujataanilu kangerluit suli saarullippassualik qaninngimmat aalisariutaatilik aasaanerani avannarpartertariaqartarpoq. Ja, tassa arnarlinnialaariarluta maani Kujataani taava Nuup eqqaani saarullinniariartortarpugut puunkaarnersariartorluta. Qalerallit aamma Kujataani aallunneqaleriartorput. Qaleralimasorujussuuvoq massakkut. Tunitsiviit tungaatigut qanoq ippa? Tunitsiviit umertaannariaapput. Taamaakkami ajornartorsiutaanngilaq tamanna Kujataani. Kujataanilu saarullippassuaqaleqqissasoq aalisariutaateqartup neriuutigaa. Neriukkaluarpunga pinissasoq Kujataa, taava avannarpartarnissaq pisariaarutissagaluarami. Qanoq ippa soorlu Kujataani Qaqortumi aalisartuulluni piniartuuneq akilersinnaava? Soorunami tassa oqariarnittut imminut piumassuseqaruit aamma soorunami taakku isertitassat apeqqutaasorujussuusarami. Naak ullumikkut ulloq aalisartut piniartullu ullorigaluaraat aamma ullumikkut sulipput. Taava naggataatigut oqaatigissavara sinerissami tamatta aalisartut piniartullu ullorsiornitsinni pilluaqquakka. Sinerissami aalisartut piniartullu assigalugit Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffiat APF-ip sutortarfiani aamma kaffillerput. Uagullu maanngaanniit aamma aalisartut piniartullu ulluanni pilluaqquagut. Uani, ai uani. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, tassuugu silassamik ilimasaarut Paninnguaq Steenholdtimit saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.